Governu sei monta CCTV iha Hospital Nasionál hodi kontrola movimentu vizitante sira. Diretór Administrasaun, Finansas, Lojístika no Aprovizionamentu Hospital Nasionál Guido Valadares, Clementino da Costa, informa, daudaun ne'e parte husi administrasaun no finansas kolabora ho kompañia balu ne'ebé governu tau fiar no sai vensedór hodi monta ekipamentu CCTV iha Hospital Nasionál. Tuir planu, CCTV ne'ebé sei monta iha resintu Hospital Nasionál iha fulan Setembru tinan ne'e, ho objetivu atu asegura no kontrola ekipamentu sira iha Hospital Nasionál ne'e, no mós atu kontrola movimentu vizitante sira-nian. Iha kotuk fatin ekipamentus, asegura ekipamentus médikus sira, ekipamentus non médikus sira iha kotuk ne'ebá, iha lojístika, iha emerjénsia, hodi bele kontrola servisu pesoál de saúde nian, no mós bele kontrola movimentu vizitante sira mai iha HNGV. No mós arredores sira ne'ebé maluk identifika ona, hanesan iha fatin parkir sira, para bele kontrola motorizada sira ou karru sira ne'ebé maka para iha ne'ebá. Kompañia ne'ebé hetan fiar husi governu ne'e sei monta CCTV iha resintu Hospital Nasionál, no fatin ne'ebé atu monta CCTV ne'e mak hanesan Departamentu Farmásia, Departamentu Lojístika, Banku Emerjénsia, no fatin estasionamentu motorizada no karreta nian. Teotonia Neto, GMN.